nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancto et homine cauteloso erui meo. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, et a me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Capite principium cytharae, Deus, Deus meus, quare tristis anima mea, quare conturbas me? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui fecit caelum et terram. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et pulchris gratiis, qui peccavi nimo cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et pulchros gratiis orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericors omnipotens Deus, gratias tuas prodigat tibi in aeternum. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi grata, quia peccavi nimo cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi grata, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestrum omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam et remissionem peccatorum nostrorum retribuat nobis omnipotens et misericors Domino. Amen. Deus, tu conversus deificabis nos. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In medio ecclesiae aperit os eius, et implevit eum Dominus. Spiritus sapiens et intellectus, dolum gloriae induit eum. Bonum est confidere Domino, et salutari nomini tuo, Altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In medio ecclesiae aperit os eius, et implevit eum Dominus. Spiritus sapiens et intellectus, dolum gloriae induit eum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, aemes Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe imprecationem nostram. Qui sedis ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui sanctum Ioannem confessorem tuum laqueductorem perfectae suae abnegationis et crucis amatorem eximium praeficisti, concede ut eius meditatione iugitur inhaerentes gloriam assequamur aeternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Aude tu, Domine, supplicationibus nostris, ut qui ex iniquitate nostra reos nos esse cognoscimus, beati Chrysogoni martyris, tua intercessione liberemur. Animabus quaesumus, Domine, famulorum famulorumque tuarum misericordiam concede perpetuam, ut eis proficiat in aeternum quod in te speraverunt et crediderunt. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistulae beati Pauli Apostoli ad Timotheum. Carissime, testific corporum Deo et Iesu Christo, qui iudicaturus est vivos et mortuos, per adventum ipsius et regnum eius. Praedica verbum, insta opportune, importune, argue, obsequa, increpa in omni patientia et doctrina. Erat enim tempus cum sanam doctrinam non sustinebunt, sed ad sua desideria coacervabunt sibi magistros, prurientes auribus, et a veritate quiam auditam avertent, ad fabulas autem convertentur. Tu vero vigila, in omnibus labora, opus fac, evangelista, ministerium tuum imple. Sobrius esto. Ego enim iam delibori et tempus resurrectionis meae instat. Bonum certamen certavi, cursum consummavi, fidem servavi. In relinque reposita est mihi corona iustitiae, quam reddit mihi Dominus in illa die, iustus iudex, non solum autem mihi, sed et iis qui tardunt adventum eius. Nos iusti meditabitur sapientim, et lingua eius loquetur iudicium. Lex Dei eius in corde ipsius, et non subantibunt regressus eius. Alleluia, alleluia. Amavit eum Dominus, ornavit eum solum, gloriam duit eum. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Vos estis sal terrae, quod si sal evanuerit, in quo salietur? Ad nihilum valet ultra nisi ut putatur foras et conculcatur ab hominibus. Vos estis lux mundi. Non potest civitas abscondi supra montem posita, neque accendunt lucernam et ponent eam sub modio, sed supra candelabrum, ut luceat omnibus quae in domo sunt. Sic luceat lux vestra coram hominibus, ut videant opera vestra bona et glorificent Patrem vestrum qui in caelis est. Nolite putare quoniam veni solvere legem aut prophetas. Non veni solvere, sed adimplere. Amen quoque dico vobis, donec transeat caelum et terra, iota unum aut unus apex non praeteribit a lege, donec omnia fiant. Qui ergo solverit unum de mandatis istis minimus et docuerit sic homines, minimus vocabitur in regno caelorum. Qui autem fecerit et docuerit, hic magnus vocabitur in regno caelorum. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Today we celebrate the feast of Saint John of the Cross, great Carmelite father and doctor of the Church. And he reformed the Carmel. So, as Saint Teresa reformed Carmel, he helped her with her reform, and she helped him with his reform, and they reformed both the men's order and the women's order because of the laxity and the worldliness that had come in. And people did not want to be reformed. Of course, people liked their softer, easier life. They didn't want to follow a stricter rule, as Saint John was wanting. So he was persecuted and suffered much at the hands of his brethren, but did finally do and result in great work. We read in the Mass today that there will become a time when men will turn from the sound doctrine, the truth. They'll turn from the truth and embrace fables, and they'll find for themselves teachers according to their own teaching, that want to teach them these fables that they want to embrace, and the fables and the lies. And we can say that this is our time, that men prefer fables to the truth. We don't want the truth. The society does not want the truth. They don't want the commandments. They don't want the laws of the church. They don't want the peace of our Lord Jesus Christ. They want rather the random and the laxity and the anarchy that is in the world today, and they want to embrace these fables. So the ones who teach these fables and do that, it says, will be called the least in the kingdom of heaven. And that's the case with the Pope. He's going to be called the least in the kingdom of heaven, where those like St. John, who, despite opposition, teach the truth and don't dissolve the law and say, "This is the law, this is what we must follow, this is what our Lord Jesus Christ taught," well, they will be called the greatest in the kingdom of heaven. So St. John is called great, and those who persecuted him, well, we don't even remember their names. They're forgotten. So we don't know who they are, and nobody cares who they are, because they're the least in the kingdom of heaven. And so this is what will happen with these modern bishops and popes. They'll fall by the wayside, and nobody will know who they are. But the saints that stand up to them and say, "No, we want to have the truth," like Archbishop Lefebvre, that says, "No, we have to keep with the doctrine of the church. We have to keep with the holy sacrifice of the Mass. We have to keep with all these things our Lord Jesus Christ taught us." Well, they'll be called great, and they will be great in the kingdom of heaven. So we don't want to dissolve the law. We want to say, yes, we want to follow the way the saints have taught. We want to reform ourselves as St. John wanted to reform men. We want to be reformed and say, "I want to give up my sins and take the more perfect path," the path that we're all called to, the path of perfection. So we have to say, this is what God wants from us. And yes, it is, sometimes it appears to be difficult. It has the appearance of difficulty. But once you embrace the cross, well, then you find out that it is not difficult. Our Lord says, "My yoke is sweet, my burden is light." So if you grab that yoke of our Lord and put that yoke on and say, "Yes, I want to be yoked on his yoke," well, then you'll find that it's light and sweet. But if you throw it off and say, "No, I don't like that, it looks kind of heavy," well, then you'll find out that there'll be more difficult ways, and you will not become good. You will be one of those that is the least in the kingdom of heaven, rather than one that is great in the kingdom of heaven. So none of this can happen without the help, of course, of the Blessed Virgin Mary. Our Lord established it that it's through her that we can take up this yoke and carry it and embrace it. And it was Our Lady, of course, St. John was in the order of Our Lady of Mount Carmel. So he was devoted to Our Lady of Mount Carmel, devoted to serving her, praying to her every day, and through the devotion to her, he says, "Yes, I want to follow the more perfect way that you have established for your order of Carmel, and I want to get other men also to follow that more perfect way." And this is what St. John did do, and he was successful because he had the help of the Blessed Virgin Mary, that she was supporting his work and making it fruitful and making it so that it could be blessed upon the earth. So it's always, when things look difficult, when they look challenging, well, then we want to turn to Our Lady and say, "Mother Mary, pray for me, that I may embrace this cross, and that I may take the courage to pick it up and carry it, because this seems to be the cross that I'm being given. And I know that if I pick it up and carry it with your help, I'll find out that it is a light burden, a light cross, and a sweet cross to carry." In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Mariae Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Domum vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confido in unum baptismum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iussus ut palma florebus defulgere, quae in Libano est, multiplicabitur. Orate, fratres. Suscipiatur strictum de manibus tuis, ut in caritatem corpora nostra instituisque praeses. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Obemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, premunt potestates caeli caelorumque virtutes ac beati Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces in tibi esse precamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis prope peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praecepta salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos indigne. Domine, nos indigne. Domine, nos indigne. Sanctus Apostolus Peter Paulus, Sanctus et Pater, ora pro nobis. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fidelis servus et prudens quem constituit Dominus super familiam suam, ut et illis in tempore propinqui mensulam. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Oremus. Ut nobis, Domine, tua sacrificia dent salutem, beatus Ioannis confessor tuus et Goctor egregius quaesimus, precator accedat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Tui, Domine, perceptionis sacramenta et a nostris mundemur occultis, et ab hostium liberemur insidiis. Supplices, Domine, pro animabus famulorum famularumque tuarum preces effundimus obsecrantes, ut quidquid conversatione contraxerunt humana clementer indulges, et eas in tuorum sede laetentiam constituas redemptorum. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Vitae missa est. Misereremus Deo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium paraberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium paraberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quoquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quas Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur ad promissas Iesus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice. Mater tridente gloriosa, Immaculata, Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis Apostolibus tuis Petro et Paulo, omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exultatione sanctae Matris Ecclesiae pretis effundimus, misericors benigni exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte miles Archangele, defende nos in proelio, contra iniquitiam et insidias diabolo esto praesidium. Impertile Deo supplices deprecamur, tuque princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Number 59. Soul of my Saviour, sanctify my breast. Body of Christ, be thou my saving guest. Blood of my Saviour, bathe me in thy tide. Wash me with water flowing from thy side. Strength and protection may thy passion be. O blessed Jesus, hear and answer me. Deep in thy wounds, Lord, hide and shelter me, so shall I never, never part from thee. Guard and defend me from the foe malign. In death's dread moments, make me only thine. Call me and